Yazıda aslında bir anlamı var. Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından 3 Ocak Mersin'in kurtuluşunun 95. yılı dolayısıyla şehit, gazi aileleri ve gazilere yemek verildi. Yemekte konuşma yapan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, sözlerine Mersin tarihinin en önemli günü olan 3 Ocak Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşunun 95. yılında vatanı canları pahasına koruyan şehitle gazileri rahmet ve minnetle andığını ifade ederek başladı. Bugün Mersin'imiz açısından çok önemli bir gün, bir dönüm noktası. Mersin'in ve topyekün Çukurova'nın kurtuluşunun 95. yılındayız. Bize bu vatanı bugün olduğu gibi canları kanları pahasına hür ve bağımsız olarak bırakan bütün şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Ülkemiz 100 yıl önceki durum gibi maalesef yine zor günler geçiriyor. Sözlerine ülkenin içinde bulunduğu zor döneme dikkat çekerek devam eden Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, her zamankinden daha fazla birlik ve beraberlik içinde olunması gerektiğini ifade etti. Bu ülkede doğusuyla batısıyla, kuzeyiyle güneyiyle, kökeni ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, birlik ve beraberlik içerisinde yaşamak isteyen insanların bu talebini boşa çıkarmak için hain emeller peşinde koşan dahili ve harici düşmanlar yine sahnede. Yaklaşık 30 yıldır, 30 küsür yıldır ülkemizin bir bölgesini Türkiye Cumhuriyeti topraklarından koparma gayreti içerisinde olan hainlere bugün yenileri eklendi. Bunların bir kısmı Allah diyerek, bir kısmı illallah diyerek bu milleti vurmaya çalışıyor. Bizler Türk milleti olarak 1000 yıllık kardeşliğimizi sürdürmek adına ülkemize, milletimize, devletimize, demokrasimize, cumhuriyetimize sahip çıkma adına her zamankinden daha fazla birlik içerisinde olmak mecburiyetindeyiz. Maalesef emperyalist güçler özellikle de Müslüman ülkelerin üzerine oyun üstüne oyun kuruyor ve maalesef İslam alemi de birlik içerisinde olamadığı için bu perişanlığı yaşamaya devam ediyor. İslam'ın son kalesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sigorta olarak gören dış güçler bu sigortayı attırabilmek için yoğun bir gayret içerisinde. Ama yılmayacağız, yıkılmayacağız. Bu ülkenin bize devredildiği gibi aziz atalarımızın kanları, canları pahasına bize devrettiği gibi biz de bizden sonraki nesillere bu ülkeyi barış ve huzur içerisinde, esenlik içerisinde devretme gayretini sürdüreceğiz. Bugün bizimle beraber olduğunuz için hepinize bir kez daha ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eğer biz bugün burada bir araya gelebildiysek, bu topraklarda alnımız açık, başımız dik dolaşabiliyorsak, inanın bu ülkeyi son nefesine kadar koruma gayreti içerisinde olan şehitlerimiz ve gazilerimiz sayesindedir. Maalesef ülkemizde son dönemlerde
toplum katliamlar yapılmaya çalışılıyor. Mersin en son şehidini de dün toprağa teslim etti. Hepsine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Ve hepinizin Mersin'in Kurtuluş Günü'nü bir kez daha kutluyor. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Sizleri Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Mersin Valisi Özdemir Çakacak ise Türk milletinin büyüklüğünü 95 yıl önce dünyaya gösterdiğini söyledi. Değerli kardeşlerim, ülkemiz zor durumdan geçiyor. Nasıl 100 yıl önce zor durumdan geçmiş ve alnının akıyla o zoru başarıp yoluna devam etmişse, bu yüce millet bu zor günleri de atlatacaktır. Yeter ki bizi birbirimize düşürmek isteyenlerin oyunlarına gelmeyelim. Biz farklılıklarımızı zenginlik olarak gören bir milletiz. Nasıl Çanakkale'de inancıyla, kökeniyle, kültürüyle, doğulusuyla, batılısıyla, kuzeylisiyle, güneylisiyle bütün bu yüce milletin evlatları 7 düvele karşı koydularsa, yine bu milletin birliği, beraberliği, kardeşliği her türlü güçlüğün üstesinden gelecektir değerli dostlar. Yeter ki biz millet olarak vakur duruşumuzu muhafaza edelim. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz ayrıca 3 Ocak Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşunun 95. yılı kutlamaları kapsamında Mersin Valisi Özdemir Çakacak ve Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuamiral Kadir Yıldız'la beraber Türkiye Muharip Gaziler Derneği Mersin Şubesini ziyaret etti. Şehit aileleri ve gazilerle sohbet eden Başkan Kocamaz, ziyaretin ardından Mersin şehitliğini ziyaret etti.